Esaki ta un presentashon di Island Finance. Hi, kon ta bai? Mi nòmber ta Paloma Tromp. Bon bini un biaha mas na un edishon nobo di Mentalidat Efektivo. E biaha aki, edishon Tips. Den un programa anterior nos a papia di lokual ku ta metanan realístiko den bida i kon esaki ta funshoná. Awe nos ta bai kuminsá papia di shete diferente tipo di meta ku nos por tin den bida. Nos a kuminsá ku e promé ku ta metanan laboral. Esta tur loke tin ke ber ku mi kresementu den e posishon laboral ku mi tini. I nos ta kuminsá ku e promé ehèmpel, ku ta asendé na un posishon di liderazgo. Hopi di nos ta deseá di asendé na un posishon di liderazgo. E ta importante pa nos komprondé kiko ta wòrdu rekerí for di nos pa e posishon akinan. Un otro ehèmpel ta ku nos ta deseá di desaroyá nos mes profeshonalmente. Vòlg un karera, sigui un estudio, ta un tipo di desaroyo laboral, un meta laboral pa futuro. Kambio di trayektoria profeshonal. Por ehèmpel, bo ta haña hopi hende ku ta hasi un profeshon pa añas largu, esei ta nan ekspertisio, pero semper nan a deseá di traha den un otro posishon. Esaki ta bira un meta laboral. Tambe nos a papia di eksperimentá lokual ku ta stabilidat profeshonal. Kiko ta e posishon laboral ku abo ta deseá den bida? Kiko ta rekerí for di bo pa yega na djele? Hopi biaha nos ta papia tambe di haña un oumento. E ta importante ku esaki ta algu ku bo ta deseando òf bo komprondé ku komo trahador sierto kosnan ta wòrdu rekerí for di nos. Por ehèmpel, yega trempan trabou i zòrg pa rekisitonan ku ta wòrdu pidí for di bo, bo ta kumpliendo ku nan. Den momento einan ku bo bisa, bo lo bin na remarke pa un oumento. Nos ta papia tambe di lokual ku ta krese den un kompania. Mi ta kere ku ta importante pa nos deseá kresementu, pero tambe ta importante pa nos komprondé ku ora ku nos krese den un kompania, un posishon nobo, obligashonnan nobo tambe ta bai bin huntamente ku esei. Nos ta papia tambe di por ta bai un kurso pa bo desaroyá bo mes mas. Tur konosementu ku bo haña e ta bin pa benefisio di bo mes. I un otro voorbeeld di metanan laboral ta habri òf kuminsá un negoshi propio. Esaki ta un deseo di bo pa lokual ku ta metanan laboral son di merkado ku tin. Wak kiko ta bira e eksigensianan pa e kompania òf e negoshi ku bo kier habri i kuminsá traha riba dje. Awor, ami ke animá bo pa sigui nos otro siman unda ku nos tin papia di di dos tipo di meta pa bida. I ke esaki mi ke duna bo danki pa bo sintonia, invitando bo pa otro siman akinan na Telearuba.